Discernment oc, through the lens of Scripture. Samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou oc. Mbuo Mienh nyei waac gorngv samx joux waac naaic nyei, samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou. Mv zeiz gorngv samx hnangv, mv baac samx tong Ging-Sou naaic gengh qiemx jiex yietc nyungc yiem ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 21 yiemc mingh taux 22 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 21 yiemc mingh taux 22 yiemc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo juangc jienv koi daaih oc, yie doqc mbuo mangc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 21 yiemc mingh taux 22 yiemc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang oc, mv baac yie doqc yiem wuov 19 yiemc mingh nor mbuo buatc ninh context gauh ndaauv deix oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 19 yiemc gorngv, maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Maiv dungx mangc piex Singx Lingh bun mienh douc nyei waac. Oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Naaiv naaic hnangv nor, samx mangc oc, nyungc-nyungc tong Ging-Sou naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc longx nyei oc, mbuo zuqc samx mangc nyungc-nyungc liuz, longx nyei mbuo zuqc ei jienv zoux, waaic nyei mbuo zuqc simv nqoi oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh yie mbuo haih samx nyungc-nyungc tong meih nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo mv zuqc longc yie mbuo nyei za'eix, mv zuqc mangc gaax yie mbuo hnamv daaih hnangv nor, mv baac nyungc-nyungc dongh yie mbuo oix hiuv duqv ziangh, oix hiuv duqv zoux, yietc zungv yiem nzengc Ging-Sou. Weic naaiv yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, yie mbuo se haih samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yiem ih gitv lungh ndiev yie mbuo gengh qiemx haic naaiv nyungc fuqv, qiemx haic naaiv nyungc zingh nyeic. Tov Singx Lingh bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih naaiv nyungc zingh nyeic, bun yie mbuo haih samx duqv cuotv, haih samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo mouz laanh mienh koi nqoi yie mbuo hnyouv daaih haih zipv, bun yie mbuo zipv naaiv nyungc fuqv yiem Ziouv daaih, liuz bun yie mbuo haih samx duqv nyungc-nyungc cuotv yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mouz laanh mienh mbuo duqv jiex nyei, yie sienx gorngv oc, mbuo duqv jiex nyei, weic zuqc yie mv gaengh lauh nyei yie duqv jiex oc. Mbuo haiz mienh gorngv waac oc, haiz dauh mienh gorngv waac liuz, mv daan gorngv taux ninh mbuo sienx nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo zoux nyei sic oc, zoux bun mbuo gengh hnamv zaaic. Zoux mbuo gengh hnamv zaaic mbuoqc horngh gorx naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv nor hnamv, ninh mbuo gorngv hnangv nor gorngv, ninh mbuo gorngv hnangv nor caux deix mienh. Oc, mbuo gengh hnamv zaaic aqv. Liuz wuov nzunc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yaac mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv nyei, mbuo gorngv, yaac dauh mienh ndongc naaic mv haih samx orqc. Mbuo mv maaih dauh duqv jiex fai? Mbuo gorngv dauh mienh ndongc naaic mv haih samx orqc, weic zuqc ninh gorngv nyei naaic gengh haaix jangx mv zeiz jauv gorx, ninh caux mienh haaix jangx mv zeiz gorx, ninh sienx nyei jauv mv zeiz gorx. Mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv, aa, dauh mienh ndongc naaic mv haih samx orqc nor. Yie sienx gorngv yiem mbuo hnyouv mbuo hnangv nor hnamv nyei, mbuo mv gorngv cuotv baac. Yiem Matv^taai Sou da'cietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, Yesu ninh gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Samx mangc oc. Yesu gorngv mbuo samx mangc. Samx mangc ih jaax nyei lungh ndiev naaic, weic maaih ziex nyungc jiu tong nyei jaa-sic oc. Mbuo maaih internet, mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc jaa-sic jaa bun qangx mbuo oix zuqc nduov ziex nyungc. Yie sienx gorngv mbuo hnoi-hnoi zuqc nduov nyungc nyei oc. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei m'zing naaic duqv buatc, mbuo nyei m'normh naaic duqv haiz oc. Mbuo buatc taux mienh zuqc nduov nyei jauv naaic ziex nyungc nyei. Yiem nyei oc, yie ganh nyei douc waac finx oc, yie nyei phone, hnoi-hnoi maaih jaav nyei mienh nduov oc, heuc daaih gorngv ninh mbuo zuqc qiemx zuqc longc nyaanh fai gorngv ninh mbuo zuqc wuonx loh fai nduov ninh mbuo scam, janx nyei waac heuc scam oc. Mv daan hnangv, hnoi-hnoi buatc maaih text oc, hiuv duqv naaic mv zeiz jauv nyei sic, buatc ninh mbuo text daaih mborqv nzaangc daaih bun mbuo naaic hiuv duqv naaic zuqc nduov nyei jauv. Mbuo zinh ndaangc nor ninh mbuo longc ganh norm deic-bung nyei douc waac finx oc, ih zanc ninh mbuo zoux gorx-guai gorngv ninh mbuo longc mbuo nyei mungv nyei finx. Zorqv mbuo zien duqv nyei mienh mbuo mv duqv zorqv oc, mbuo zorqv daaih nor ninh mbuo gorngv ziex nyungc, mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh zuqc nduov oc, ndortv zinh nyei jauv, ndortv ziex nyungc nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv mbuo longc email nyei mienh oc, hnoi-hnoi maaih mienh fiev fienx daaih jaav nyei fienx oc, bun bieqc mbuo nyei spam fai oc, buangv nzengc jaav nyei fienx, ninh mbuo nduov naaiv gorngv, yie hiuv duqv meih hnangv nor hnangv nor. Oc, maaih ziex dauh maaih norm deic-bung ninh mbuo heuc corc Nigerian scam nor, mbuo haiz taux maaih deix mbuo mienh zorqv zuqc nduov, mbuo haiz jiex nyei hnangv. Ninh gorngv, mv deix mienh ninh mbuo maaih nyaanh camv gorx, ninh mbuo lorz duqv nyaanh camv gorx, mv baac mbuo fungx deix nyaanh bun ninh mbuo, ninh mbuo zuoqc mv deix nyaanh cuotv daaih nor mbuo juangc jienv duqv longc aqv. Yiem Nigeria hnangv naaiv janx nduov oc, zuqc ziex nyungc. Maaih dauh jiu-baang nor gux naaiv oc, Janx-Gux gox ninh zuqc nduov, ninh nqox daic liuz ninh duqv deix ninh nqox daic nyei nzuonx seix nyaanh daaih. Liuz maaih dauh mienh heuc daaih gorngv, o, meih nyei fun zuqc wuonx jienv loh nyei, yie heuc meih dorn naaic mv haiz, meih mv bun nyaanh nor yie mbuo yiem naaiv zeix meih fun aqv. Nduov ninh mv hiuv duqv oc, mingh taux wuov maaiz nyaanh daaih liuz zuiz bun janx liuz, naaic gaax ninh dorn, meih nyei fun cuotv daaih? Ninh gorngv, nyei fun yiem haaix? Ninh gorngv, meih fun yiem loh nyei. Hiuv duqv zuqc nduov mi'aqv. Zuqc nduov nzengc ninh nqox nzuonx seix nyei nyaanh. Gorngv mbuox mienh yietc nyeiv, mv gorngv mbuox mienh mv hiuv duqv haaix nor zoux. Weic zuqc zuqc nduov oc. Janx nyei waac naaic heuc discernment oc. Janx nyei waac heuc discernment. Mv joux waac naaic gengh jienv haic yiem ih gitv lungh ndiev oc. Mv joux waac nyei eix leiz naaic haih samx duqv cuotv, haih mangc duqv cuotv, weic longc cong-mengh zaah longx oc. Maaih discernment nyei mienh naaic samx duqv cuotv nyei zingh nyeic fai cong-mengh oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih nyungc cong-mengh daaih ninh mbuo haih samx duqv cuotv. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mangc tong Ziouv nyei waac yiem nyungc-nyungc sic. Discernment nyei mienh naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie haih samx duqv cuotv, goiv gaqv daaih gorngv zeiz oc. Mv baac ninh mbuo doqc liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei waac daaih liuz ninh mbuo mangc duqv cuotv yiem ninh mbuo maengc. Naaiv gengh jienv gorngv bun taux ih gitv lungh ndiev mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 12 gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex yietc zungv i maengx nyei laaic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh nyei dorngx, mbungv-fim mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv zoux nyei nyungc-nyungc hnamv cuotv nyei sic. Tin-Hungh nyei waac samx cuotv nyungc-nyungc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, Hipv^lu Sou naaiv 4 zaang 12 yiemc naaiv, Tin-Hungh nyei waac naaic ziangh jienv oc, nangh nyei, haih samx duqv nyungc-nyungc nzengc, yiem ndo, yiem mbungv-fim mbungv-daux hnangv nor baac hnangv nor haih samx duqv cuotv nzengc. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc samx tong Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, liuz mbuo haih samx duqv cuotv. Weic zuqc mv zeiz nor mbuo buatc haaix nyungc jaav nyei baac, mbuo buatc ih zanc maaih mienh sienx zorpc nzengc, maaih mienh naaic ninh mv hiuv duqv haaix nyungc baac jaav nyei baac ninh mv haih samx aqv, ninh mv samx aqv, zoux gorngv naaic. Mv daan yie mv zeiz gorngv taux gorngv mienh zuqc nduov taux zinh nyei jauv oc. Mbuo buatc oc, ih zanc naaiv camv nyei yiem internet fai yiem scam nyei jauv naaic, mv gunv ninh mbuo fungx fienx daaih mborqv nzaangc daaih bun meih text fai mv gunv gorngv ninh mbuo mborqv nzaangc daaih benx email fai gorngv ninh mbuo heuc daaih benx phone fai oc, naaic ninh mbuo nzengc nduov zinh nyaanh nyei jauv. Yie mv zeiz gorngv taux naaic oc. Mv baac yie gorngv taux naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, sienx Yesu nyei mienh gauh jienv jiex naaic se zuqc mienh nduov taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Lungh ndiev mbuo buatc norm-norm dorngx, norm-norm deic-bung mbuo buatc lorqc maaih mienh zunh jaav leiz nyei mienh nduov oc, mbuo buatc ziex ziux ziex million nyei mienh oc, zungv maaih deix billion nyei mienh, ninh mbuo mingh dorngc oc, mingh leih go Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo sienx jaav nyei jauv zuqc nduov naaic hnangv nor. Weic naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv oix zuqc samx mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei sic oix zuqc simv nqoi. Naaiv ih hnoi mbuo mbuo hnangv nor nyei samx tong Ging-Sou naaic, nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei mbuo oix zuqc simv nqoi oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 21 yiemc taux 22 yiemc. Yo^han naaic ninh mengh gorngv sienx Yesu mienh naaic haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, liuz mbuo haih mangc nyungc-nyungc oc, yiem Singx Lingh oc daaih liuz, ninh gorngv taux gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih, haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc haih tengx duqv mbuo, haaix nyungc haih hoic mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo horpc zuqc mangc duqv naaic nyei. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc ninh gorngv njaaux mbuo gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc samx, weic zuqc maaih mienv longc mienh zunh jaav leiz mienh. Zunh jaav leiz mienh ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh zunh jaav leiz mienh, mienh sienx oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Meih gorngv nzengc zungv jaav nyei leiz naaic mv maaih haaix dauh sienx. Mv baac mienh sienx naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo gorngv deix zien nyei, zorpc jienv nyei. M'dauh mienh naaic maaih deix ninh gorngv daaih zuqc nyei lorqc, mv baac camv nyei mv zuqc oc. Mv baac naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic mienv naaic ninh mv maaih haaix nyungc oc. Mbuo buatc mienv pienx Tin-Hungh waac naaic, mienv za'gengh gorngv, ninh mbuox, ninh gorngv Yesu oc, ninh mingh seix Yesu, ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv niaa, meih biu njiec naaiv nor oc, meih biu njiec naaiv nor, zungv meih zaux zungv mv torqv ziqc ndau oc, weic zuqc maaih fin-mienh daaih goux jienv meih. Mienv gorngv Singx Nzung Sou oc. Mv baac naaic mv zeiz eix leiz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo seix Tin-Hungh liuz biu njiec wuov mbaengx liuz fin-mienh daaih njoux mbuo, mv zeiz. Eix leiz se gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mienv naaic ninh dorh mienh naaic ninh mv zeiz gorngv nzengc jaav nyei jauv, jaav jauv zunh nzengc jaav leiz naaic mv maaih haaix dauh sienx. Mv baac ninh dorh jaav nyei jauv zorpc jienv zien nyei. Camv nyei ninh gorngv deix zien nyei, camv yaac gorngv jaav zorpc jienv doqc naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mienh gorngv naaiv ndie-laengc meih hopv maah, mv maaih dauh hopv lorqc. Mv baac ninh zorqv naaiv benx hopv nyei ga'naaiv oc, zorqv deix ndie-laengc dapv jienv gu'nyuoz mv dien yietc ndiepv i ndiepv liuz oc, hopv hnangv nor, hopv daaih laengc aqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaic hnangv nor, zunh jaav leiz naaic, naaic dorh deix zien caux jaav zorpc jienv leiz daaih nduov mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh lorqc, da'yietv oc, mbuo hoqc nyei ei Ging-Sou samx nyei eix leiz naaic se haaix nyungc. Mbuo mangc taux what is biblical discernment oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, samx joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac, Janx nyei waac heuc discernment. Naaiv naaic ninh mbuo zaah liuz, hiuv dingc liuz, liuz ginv duqv zuqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei oc. Mbuo zaah liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo ginv duqv zuqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mv baac ginv dorngc naaic, mv zeiz samx oc. Samx mv cuotv hnangv nor, ginv zuqc fai dorngc yiem samx duqv cuotv nyei sic. Ei Ging-Sou samx naaic, oix zuqc ei hnangv nor, oix zuqc tong Ging-Sou oc. Samx naaic hnangv nor, maaih leiz gorngv mbuo doqc liuz Ging-Sou, mangc daaih mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv naaic doix-dekc Tin-Hungh waac mi'aqv. Naaic mv zeiz aqv. Hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv zien fai jaav hnangv nor nyei. Ei Ging-Sou samx duqv zuqc fai samx sic tong Ging-Sou, bun cing gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou cingx haih samx tong Ging-Sou. Naaiv se benx hnamv oc, hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Naaiv yietc nyungc naaiv, mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei, mbuo mangc tong Tin-Hungh m'zing. Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux naaiv oc, liuz mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc taux yiem wuov Singx Nzung Sou oc, 119 zaang 66 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic bun yie sienx meih nyei lingc. Ninh gorngv taux bun yie maaih Ziouv nyei cong-mengh caux wuonh zaang, bun yie haih hiuv duqv meih lingc, haih samx duqv cuotv. Naaiv mbuo fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv naaic, samx duqv cuotv nyei mienh naaic, sienx Ziouv nyei waac mienh hiuv duqv ninh mbuo ginv nyei jienv oc, weic zuqc haaix nyungc ginv liuz hnangv haaix nor tengx fai hoic naaic samx nyei mienh oc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo haih samx nyei mienh naaic, mbuo ginv gaax, yie hnangv nor ginv nor, tengx yie fai hoic yie, tengx nyei dieh doic mienh fai hoic nyei dieh doic mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux samx duqv cuotv nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 13 ninh gorngv, Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx yiem maanc muotc oc, yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuox ninh. Naaiv naaic haih samx duqv tong Ging-Sou nyei mienh naaic, maaih Tin-Hungh bun nyei cong-mengh naaic, ninh mbuo mangc tong Ziouv nyei waac nyei sic hnangv Hipv^lu gorngv nor, mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mangc tong Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc mbuo ginv daaih ziangh naaic hnangv nor. Zien haih samx duqv tong Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo buatc taux mv daan samx duqv haih zuqc fai dorngc nyei jauv oc. Mv daan gorngv haih samx duqv zuqc fai dorngc, mv baac haih samx duqv mengh nyei haaix nyungc gauh jienv, haaix nyungc gauh jienv, haaix nyungc gauh jaaix oc. Naaiv mbuo mangc taux i nyungc naaic, i nyungc zungv longx nyei oc. Nyungc zeiv hnangv nor, mv zeiz gorngv kungx hiuv duqv gorngv mv nyungc naaiv waaic mv duqv zoux, mv nyungc naaiv longx zoux, mv zeiz gorngv samx kungx hnangv nor hnangv. Mv baac samx mbuo mangc taux benx hnangv cih cunx ndorqc nor, mangc gaax samx duqv mengh gorngv haaix nyungc gauh jienv. Maiv gunv i nyungc zungv longx nyei sic, haaix nyungc cuotv daaih longx nyei sic caux gauh longx nyei sic, liuz gauh longx nyei sic caux longx jiex nyei sic. Naaiv mbuo buatc nyei hnangv nor oc. Haih samx duqv cuotv mienh haih hnangv nor ginv aqv. Mv zeiz gorngv gorngv zuqc caux dorngc nyei ginv hnangv. Maaih camv gorngv mbuo ginv naaic longx nyei sic nyei. Mbuo ginv longx nyei sic nyei, good oc, janx nyei waac gorngv good, longx nyei sic. Mv baac mbuo mv ginv dongh gauh longx nyei sic, better, gauh yaauc oc. Deix baav mbuo ginv gauh yaauc nyei sic oc, gauh longx nyei sic, better nyei. Mv baac mbuo mv ginv dongh longx jiex nyei sic, best, bun taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh bun dongh longx jiex nyei sic bun mbuo nyei maengc. Mv baac nzutc baav naaic mbuo ginv longx nyei sic hnangv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv ginv ei jienv Tin-Hungh, mbuo mv ginv tong Tin-Hungh nyei waac. Oc, naaiv naaic hnangv nor nyei. Baulo yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 21 taux 22 ninh gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc, oc, longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Naaiv se njaaux taux mbuo laanh laanh mienh oc, sienx Yesu nyei mienh naaic njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc haih samx. Oix zuqc haih samx oc, oix zuqc haih seix mangc, oix zuqc haih simv orqv nyei, oix zuqc haih ginv longx nyei, ei longx nyei oc. Naaiv se benx mbuo nyei gong. Naaiv mv zeiz gorngv oix zoux mv zoux duqv nyei, mv zeiz. Mouz laanh mienh naaiv naaic bun mbuo oix zuqc zoux nyei, samx nyei jauv naaic zuqc zoux. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang mbuo mv zeiz gorngv mienh zunh liuz mbuo daaih hnangv nor zeiz zunh doz mienh zunh hnangv. Mienh zunh naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc benx hnangv Baa^li^o jiu-baang oc, Berean jiu-baang oc, jorm hnyouv muangx doz, nzuonx mingh zaah Ging-Sou liuz mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz se ei jienv zoux. Mbuo gengh zuqc samx nyei. Naaic gengh jienv gorngv bun mbuo, weic zuqc ih jaax hnoi maaih zunh jaav nyei leiz camv gorx, camv deix nyei ninh mbuo gorngv zuqc nyei, mv baac maaih camv gorngv ninh mbuo gorngv mv zeiz nyei sic. Mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Yo^han Sou, yiem Yo^han Sou naaiv Yo^han oc, gorngv oc, 1 Yo^han Sou 4 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc mengh nyei gorngv sienx Yesu mienh mbuo zuqc samx, oix zuqc seix, oix zuqc zaah longx. Ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Mbuo haiz gorngv ih zanc zunh jaav leiz mienh gauh camv ninh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh oc, zeiz hnangv. Meih mv hnangv nor mv maaih Singx Lingh nor, ninh mbuo corc gauh maaih Singx Lingh meih nor. Ninh mbuo corc hnangv nor gorngv aqv. Meih ei Ging-Sou ninh mbuo zungv gorngv naaic corc mv zeiz, ninh mbuo corc gauh maaih Singx Lingh. Ninh gorngv, Baulo oc, ziex cin hnyangx mbuox mbuo, ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh, meih mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc samx, oix zuqc mangc longx, mv dungx la'guaih sienx oc. Mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac mv dungx la'guaih sienx weic zuqc haaix nyungc oc? Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei naaic se yiem Tin-Hungh daaih fai mv zeiz, fai mv zeiz oc. Weic zuqc maaih mienv oc dorh ziex nyungc jaav nyei sic daaih nduov. Weic zuqc oc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv youh lungh ndiev. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih buangv nzengc oc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo naaiv fatv nyei yaac maaih, yiem go nyei yaac maaih. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo se hiuv duqv jaav. Weic naaiv samx nyei jauv naaic gengh jienv gorqv. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx, maaih yiem Tin-Hungh daaih Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Fu'jueiv aah, fu'jueiv naaic gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh oc, gorngv taux bun mbuo. Fu'jueiv aah, naaiv hnangv die gorngv njaaux taux ninh dorn wuov nyungc, fai njaaux taux ninh fu'jueiv. Fu'jueiv aah, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov dauh zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex baamh gen wuov dauh. Wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv hnangv, baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Zunh jaav leiz mienh, ninh mbuo guei baamh gen nyei mienh, baamh mienh yaac gengh oix muangx gau ninh mbuo. Zien leiz mienh mv nangc oix muangx oc. Da'hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, zien waac mbuox nyienh naaic, nyienh mv oix tingx. Jaav waac mbuox nyienh naaic tingx mv hingh. Zien waac naaic mbuox mienh, mienh mv oix muangx oc. Jaav waac naaic mienh muangx mv gaux. Haaix nyungc yie baac mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Ging-Sou zuqc donv jienv mbuox mbuo ninh gorngv wuov deix zunh jaav leiz mienh naaic ninh mbuo guei baamh gen nyei mienh. Weic naaiv oc, ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv. Mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic, zunc baamh gen nyei jauv fai gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz nzunc hnoi baamh mienh naaic oix muangx ninh mbuo. Hnangv nor nor mbuo ndortv hnyouv fai oc? Se gorngv mbuo zunh kuv fienx oc, mienh oix muangx oc. Mv baac gorngv baamh gen nyei jauv fai oc, buatc mienh zunh guei baamh gen nyei mienh, buatc mienh oix muangx gorngv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yietc mbuo buatc oc, mienh naaic gauh jorm hnangv nor, ninh i nqanx zaux caaiv jienv oc, maaih sung zaux caaiv baamh gen, maaih bung zaux caaiv tin-dorngh nyei jauv oc. Nyungc dorngx naaic mienh yaac gauh oix, mienh yaac gauh camv, mienh yaac gauh jorm, yaac gauh zunc. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, da'luoqc yiemc gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh maiv muangx, haaix dauh maiv benx Tin-Hungh maiv muangx mbuo oc. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih samx duqv cuotv. Mbuo haih samx duqv cuotv oc, gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav nyei leiz nyei mienv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ih jaax hnoi mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc jangx taux mv zaang Ging-Sou, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc. Mbuo haih samx duqv cuotv oc, mienv nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv. Oc, mbuo buatc taux naaiv naaic hungh hec nyei bun mbuo, mbuo mangc taux mv zeiz gorngv, o, hnangv yie gorngv nor, buatc deix mienh caux nyei mienh gengh hnamv maiv zaaic. Oc, gengh meih ndongc naaic mv haih samx nyei mienh. Buatc mienh sienx nyei jauv gengh ndongc naaic mv haih samx nyei mienh. Oc, buatc mienh caux mienh jiu tong jauv gengh ndongc haaix mv haih samx nyei mienh. Zeiz lorqc, maaih deix mienh lorz qangx caux ninh mbuo jiu tong, gorngv taux Tin-Hungh jauv mbuox ninh mbuo maaih nyungc mienh nyei. Mv baac maaih deix caux ninh mbuo jiu doic nyei mienh, mbuo gengh buatc ninh mbuo gengh mv haih samx gormx fungc aqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, meih mbuo haih samx duqv cuotv nyei zien Singx Lingh zoux nyei gong oc, fai jaav nyei mienv zoux nyei gong naaic, mbuo haih samx duqv cuotv nyei. Zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh oc. Maaih cong-mienh nyei mienh ninh mbuo camx naaic hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo samx naaic, samx duqv cuotv zien leiz fai jaav leiz, zuqc fai dorngc, longx fai ciouv nyei mienh naaic oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, naaiv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Se gorngv mbuo mv doqc zien leiz oc, mbuo mv haih samx cuotv jaav nyei leiz. Yie loc gorngv mbuox mbuo, zorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz mienh nor, mienh gorngv jaav naaic mv haih, mbuo mv mengh baeqc. Cong-Mengh Nyei Waac da'betv zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc Tin-Hungh gorngv, Yie nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv waac horpc nyei, maiv maaih yietc deix ngau fai njuotv weic haih bieqc hnyouv nyei mienh. Naaiv deix yietc zungv waac se zaqc nyei, weic duqv wuonh zaang nyei mienh. Naaiv deix waac se horpc nyei. Naaiv naaic ninh gorngv nyei leiz naaic oc, Tin-Hungh nyei waac oc, Ging-Sou nyei waac naaiv zien. Sorng meih hiuv duqv Tin-Hungh waac zien horpc nyei, zaqc nyei oc, nor meih diuh nyungc meih haiz taux mv zien mv zaqc njuotv wuov deix meih hiuv duqv naaic mv zien nor oc. Naaic meih hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux sorng meih mv hiuv duqv nyungc zien naaic, jaav nyei meih haiz nzengc aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv zien, mbuo haiz mienh gorngv, haiz mienh gorngv deix jauv gorngv, meih naaic mv haih samx oc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh haaix nor hnamv nyei mbuo mv gorngv cuotv hnangv. Mv baac mbuo mv oix benx nyungc mienh gorngv naaic zungv mv haih samx. Mbuo sienx nyei jauv, caux nyei mienh, jiu nyei tong nyei jauv, mbuo gorngv naaic zoux nyei sic naaic gengh mv haih samx fai oc. Mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Yaagorpc Sou da'yietv zaang yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh mv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh. Mouz laanh mienh cong-mengh mv gaux oc, mbuo zanc zanc zuqc tov Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih samx duqv cuotv weic zuqc hnyouv mouz laanh mienh mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh daaih haih samx duqv cuotv weic zuqc mbuo hiuv duqv haaix nyungc waaic nyei sic, haaix nyungc zuqc nyei sic, haaix nyungc yiem Tin-Hungh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Weic zuqc hnangv naaic mbuo mv zuqc nduov, mv zuqc ndorpc oc. Ho^se^yaa Sou ninh gorngv hnangv nor, Ho^se^yaa Sou 14 zaang da'juov yiemc gorngv, haaix dauh maaih cong-mengh bun ninh bieqc hnyouv naaiv deix waac. Haaix dauh samx duqv cuotv bun ninh hiuv duqv naaiv deix sic. Weic zuqc Ziouv nyei jauv se horpc nyei, kuv mienh yaac gan naaiv diuh jauv yangh, mv baac zuiz-mienh yiem naaiv diuh jauv ndiqv zuqc ndorpc. Ho^se^yaa oc, ninh gorngv oc, yie doqc taux naaiv liemh mangc nzuonx ninh gorngv, Haaix dauh maaih cong-mengh, haaix dauh samx duqv cuotv nyei mienh oc, maaih Tin-Hungh bun nyei cong-mengh samx duqv cuotv nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv mv deix waac. Haaix dauh haih samx duqv cuotv oc, ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo samx duqv cuotv, bun ninh hiuv duqv mv deix sic weic zuqc hnyouv Ziouv nyei jauv naaic horpc nyei. Kuv mienh nor ninh gan mv diuh jauv yangh, mv baac zuiz-mienh nor ninh gorngv ninh yangh dongh ndiqv zuqc ndorpc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac naaic nyungc-nyungc ninh dangv jienv bun mbuo, bun mbuo mv ndiqv zuqc ndorpc oc. Weic zuqc ninh nyei waac naaic bun mbuo haih discern, bun mbuo haih samx duqv cuotv naaic. Mbuo hiuv duqv nyei nzunc nzunc mbuo zoux dorngc yiem mbuo nyei maengc naaic, zorqv mbuo zaah longx nor yiem mbuo maengc naaic cuotv daaih naaic weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo piatv Tin-Hungh waac, mbuo mv ei Tin-Hungh waac, mbuo se daaih buangh zuqc mbuo daaih zoux nyei sic naaic hnangv nor dorngc nyei jauv oc. Naaic hnangv nor zorqv mbuo zaah longx Ging-Sou nor da'nyeic nyungc, ei Ging-Sou samx naaic tengx duqv haaix nyungc yie? Zorqv yie ei jienv Ging-Sou oc, samx tong nyungc-nyungc nzengc naaic hnangv nor tengx duqv yie oc. Mbuo naaic gaax, ei Ging-Sou samx tong nyungc-nyungc naaic haih tengx duqv mbuo ziex nyungc nyei, mv baac yie saauv i ziex nyungc bun mbuo mangc hnangv. Da'yietv nyungc oc, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou naaic tengx goux mbuo. Goux jienv mbuo, bun mbuo mv zuqc nduov nyei maengc oc. Mbuo hiuv duqv zorqv mv maaih zien leiz naaic, mbuo maaih ziex nyungc zuqc nduov oc. Maaih jienv zien leiz zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh nor, zoqc nyei zorqv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo ei Ging-Sou, mbuo hnamv Ging-Sou mienh nor, zoqc nyei mienh nduov duqv zuqc mbuo oc. Maaih deix mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, mbuo daaih sienx nyungc naaic maaih lorqc, mv baac yie gorngv eix leiz naaic, nduov mbuo haih yangh dorngc jauv, nduov mbuo ndorpc, nduov mbuo leih go Tin-Hungh hnangv nor. Zoqc nyei weic zuqc haaix nyungc? Maaih jaav nyei mienh daaih zunh oc, ninh mbuo yaac hiuv duqv zien nyei, hiuv duqv naaic mv zeiz mi'aqv, ninh mbuo simv jienv duqv mi'aqv. Zorqv mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav mienh naaic, haaix nyungc baac mbuo caux nzengc, haaix nyungc baac mbuo zorpc nzengc. Zoux douc nor mbuo buatc hnangv gorngv mv hiuv duqv, mv cing mv coqv nyei. Sienx wuonv Ging-Sou naaic bun mbuo mv zuqc nduov oc. Baamh mienh naaic ninh mbuo oix gorx siang oc. Mv daan gorngv mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei deic-bung hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev naaic mbuo baamh mienh mbuo oix siang nyei ga'naaiv. Haaix nyungc siang ga'naaiv cuotv daaih nor mbuo oix seix dangh, mbuo yaac oix zunc siang nyei ga'naaiv. Haaix nyungc siang cuotv daaih nor mbuo mv samx longx, mbuo zaqc longc aqv. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh mbuo longc deix jaa-sic naaiv oc, siang-jaa-sic maaih dienx zanc cuotv oc. Maaih deix mbuo dapv jienv mbuo houh mbuoqc, dapv jienv lui-mbuoqc, dingc hnoi yiem naaiv mingh 10 hnyangx oc, 20 hnyangx oc, ninh gorngv, Deix ga'naaiv hoic mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc oc, siang ga'naaiv mbuo zunc. Mv daan naaiv mbuo buatc maaih haaix nyungc siang oc, mbuo mv hiuv zien mv baac mbuo oix zunc mv deix nyei sic. Liuz mbuo buatc taux yiem jiu-baang nor, haiz maaih mienh zoux haaix nyungc siang fai mbuo oix zuqc zunc aqv. Hnangv nor nor mbuo haiz deix nyungc siang mbuo oix zuqc zunc, mv baac mbuo mv mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv, samx mangc longx deix. Hnangv nor mbuo mv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh waac nor, nyungc-nyungc daaih zuqc taux mbuo. Oix zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou oc. Nor maaih siang nyei ga'naaiv cuotv daaih baac Tin-Hungh nyei waac naaiv, Ging-Sou nyei waac naaiv gorngv taux jiu-baang hnangv nor oix zuqc benx jiu-baang naaic ninh gorngv mi'aqv. Mbuo jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux naaic Ging-Sou gorngv mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh liepc jiu-baang daaih. Mbuo mv zuqc lorz haaix nyungc siang nyei za'eix daaih gorngv, O, mangc gaax haaix nyungc siang mbuo seix gaax. Nyungc-nyungc naaic yiem Ging-Sou porv mengh ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Samx naaic tengx mbuo, goux jienv mbuo, bun mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi jaav nyei sic, simv nqoi zuqc nduov nyei jauv, simv nqoi zunh jaav leiz nyei sic, simv nqoi dorh nyungc-nyungc pien nyei sic oc. Naaiv mbuo mangc taux hnangv nor. Liuz da'nyeic nyungc oc, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou nyei mienh tengx mbuo nyei maengc hnangv nor, tengx zorc mbuo nyei maengc. Haih samx nyei mienh naaic tengx zorc mbuo nyei maengc oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic liuz oc, zorqv mbuo mv haih samx nyei mienh nor mbuo hnangv gaax oc, mv dien faix-fiuv sic oc, mbuo haiz mienh gorngv taux mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih samx nor, m'dauh mienh naaic ninh gorngv nyei waac zic duqv yie qiex jiez nyei fai, zic duqv yie nzauh nyei fai, zic duqv hnangv nor fai oc, mbuo mv haih samx mv cuotv nor. Ninh gorngv dien liuz mbuo ziangh muonz bueix njormh hoic mbuo nyei maengc zoux ziex nyungc nyei, weic zuqc mbuo mv haih samx tong liuz mv haih zorc mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haih samx duqv cong nor, mbuo mangc gaax naaic ninh gorngv daaih zic duqv yie hnangv nor kuonx hnyouv nyei fai, horpc zuqc nyei fai, ninh gorngv naaic zeiz fai, zorngv zeiz nor mbuo zuqc yienc, mv zeiz nor mbuo mv zuqc gunv taux naaic oc. Ninh gorngv daaih naaic mangc gaax ninh ganh zoux hnangv nor nyei fai. Hnangv yie gorngv nor, mangc gaax oc, naaiv gorngv maaih ganh domh ndiangx yiem m'zing liuz gorngv heuc meih baan la'fapv nyei fai? Meih oix zuqc haih samx duqv cuotv deix sic oc. Se gorngv meih hnangv nor haih samx duqv cuotv nor, mbuo buangh zuqc sic naaic maaih buo diuc jauv mbuo zoux oc. Da'yietv mbuo guaix Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc sic naaic mv daan gorngv guaix Tin-Hungh, guaix mienh. Liuz mbuo guaix mienv oc. Mienh nor zoqc nyei, mienv nor mienh corc gorngv ga'camv, Tin-Hungh nor maaih deix corc guaix nyei. Mv baac yie buangh zuqc sic naaic mbuo hnangv nor zoux oc. Mv baac buangh zuqc sic naaic mbuo haih samx duqv tong nyei mienh nor, mbuo haih samx longx mangc gaax, mbuo tong Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, liuz mbuo haih zorc dongh mbuo nyei maengc. O, dongh yie nyei buangh zuqc sic naaiv oc, naaic ninh gorngv naaic zeiz nyei fai? Hnangv zuqc mangc gaax hnangv nor samx mangc gaax. Ziouv nyei waac gorngv naaic zeiz fai? Samx mangc gaax. Douc Tin-Hungh waac mienh gorngv naaic zeiz fai? Samx mangc gaax. Naaic hnangv nor mbuo haiz Tin-Hungh waac oc, mbuo haiz Tin-Hungh waac maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo hmuangv doic maaih dauh mv oix mingh buoqc zaangc weic zuqc hnyouv mingh taux douc doz mienh kungx hemx ninh hnangv. Ninh hnangv nor gorngv, yie gorngv, Ov, naaic ninh mv zeiz hemx meih lorqc. Naaic Tin-Hungh nyei waac daaih hnangv nor gorngv, meih taux naaic doix jienv hnoi zuqc taux meih, meih corc horpc zuqc mangc gorngv Tin-Hungh yienc meih. Meih samx ga'naaiv, mienh goiv gorngv, mienh guangc ziangh hoc gorngv meih cingx. Mv baac meih mangc gaax naaic Tin-Hungh njaaux meih fai oc. Samx longx tong Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor nyei, camv nyei oc, zorc mbuo nyei maengc, dangv jienv bun mbuo mv baamz zuiz. Deix baav naaic mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux nyei zuiz fai hoic mbuo fai mbuo haih yienc mbuo nyei maengc fai samx naaic zorc mbuo nyei maengc hnangv nor. Samx naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv mbuo buatc taux oc, Aa^ndam oc, ninh mv samx oc. Ninh auv zorqv biouv nyanc, ninh zuotc jienv zoux. Mbuo buatc oc, samx nyei mienh hnangv nor samx oc, mbuo mangc taux. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc haih samx nyei mienh, buangv nzengc dongh mv samx nyei mienh, samx duqv ndo nyei sic haih tengx zorc nyungc-nyungc yiem maengc. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Cong-Mengh Sou 27 zaang 12 gorngv, mienh guai mienh buatc maaih sic cuotv ziouc simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh kungx hungx jienv mingh ziouc zuqc kouv aqv. Guai fai cong-mengh nyei mienh fai muangx Tin-Hungh waac mienh oc, ninh mbuo haih samx, buatc maaih sic ninh mbuo simv nqoi. Mv baac hngongx nyei mienh hungx jienv mingh, yaac buangh zuqc kouv naanc aqv. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv ei gitv lungh ndiev mbuo gengh zuqc samx oc. Mv gunv gorngv naaic mbuo mangc gaax samx ei Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz ei mienh camv. Oc, naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei hnangv nor mbuo mangc taux oc. Mv daan naaiv oc, samx da'faam nyungc oc, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou naaic bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 32 gorngv, hiuv duqv zien leiz nyei mienh duqv bungx nqoi oc. Tin-Hungh nyei waac naaic tengx mbuo samx nyungc-nyungc, seix nyungc-nyungc oc, bun mbuo haih hiuv duqv oc, liuz bun mbuo haih duqv bungx nqoi yiem nyungc. Zien leiz naaic bungx nqoi mbuo, bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev bun mbuo mingh zaangc Tin-Hungh. Naaiv corc mbuo haih samx duqv cuotv naaic bungx nqoi gorngv mbuo oc. Mv baac naaiv samx naaic mv zeiz gorngv ndoh mbuo nyei. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, ninh gorngv, yie mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov nyungc sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac maaih deix mienh naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo simv jienv mv zoux naaic weic zuqc haaix nyungc oc? M'deix sic naaic ndoh ninh mbuo nyei maengc. M'deix sic naaic hoic ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix naaic hoic sin, hoic hnyouv, hoic lingh wuonh. Naaiv mbuo nyei maengc naaiv camv gorngv maaih ziex nyungc nyei sin, hnyouv, lingh wuonh nyei baengc naaiv ninh mbuo nitv jienv doic nyei. Mbuo buatc taux maaih ziex nzunc oc, mbuo hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei naaiv mbuo deic-bung naaiv mbuo nyei maengc naaiv weic zuqc hnangv nor, mbuo nyei hnyouv nyei baengc, mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, hoic cuotv daaih yiem mbuo nyei sin nyei baengc. Naaiv mbuo buatc taux zien leiz naaic bungx nqoi deix sic oc, bungx nqoi deix jauv yiem mbuo nyei maengc bun mbuo duqv bungx nqoi. Baulo ninh gorngv ninh ziangh janx nyei waac heuc clear conscience oc. Ninh naaic mv maaih dorngx guaix ninh nyei, ninh ziangh mv maaih dorngx guaix ninh ganh, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zoux nyei naaic ei jienv Tin-Hungh waac nyei, ninh mv maaih dorngx guaix. Sorng mbuo ziangh naaic maaih dorngx guaix mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo gengh kouv nyei weic zuqc mbuo maaih njoux, mbuo maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo mv maaih clear conscience oc. Janx nyei waac gorngv naaiv naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh lamh nzuonx seix ninh gorngv ninh ziangh naaic hnangv nor ziangh. Da'feix nyungc oc, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou naaic tengx mbuo ceix mbuo nyei lingh wuonh. Cong-Mengh Sou 14 zaang 6 yiemc gorngv, huotv mienh lorz cong-mengh yaac lorz maiv duqv, mv baac bieqc hnyouv nyei mienh hec duqv wuonh zaang. Ninh gorngv naaiv naaic mbuo mienh nyei waac naaic mbuo jangx jienv lorqc, cong-mengh fai gorngv samx naaic fatv gorn daaih dongh wuov deix waac oc. Huotv mienh nyei mienh nor ninh mbuo lorz cong-mengh yaac lorz mv duqv, mv baac weic bieqc hnyouv fai gorngv samx duqv cuotv nyei mienh, samx duqv cuotv nyei mienh naaic hec nyei lorz duqv buatc wuonh zaang. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc mv deix mienh hec nyei lorz duqv buatc wuonh zaang oc. Weic zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou nyei mienh naaic ninh hiuv duqv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac liuz cingx daaih haih mangc duqv nyungc-nyungc tong Ziouv nyei waac. Meih mv haih mangc nyungc-nyungc tong Ziouv nyei waac se gorngv meih mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, meih yaac mv hnamv Ziouv nyei waac, meih yaac mv ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo mienh naaic mbuo piatv camv nyei mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix mbuo hnamv deix nyei, mv baac mbuo mv ei. Mv ei ninh naaic daaih mbuo piatv nzengc mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, naaic mv haih tengx duqv mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo samx nyungc-nyungc tong Tin-Hungh nyei waac naaic ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo lingh wuonh. Yie jangx zuqc oc, janx gorngv heuc meih nyanc nyungc ndie. Janx gorngv meih nzauh jienv meih maaih nyungc baengc nor nyanc nyungc ndie maah, nyanc jienv ih zanc lunx deix nyanc nyungc ndie nor. Gorngv liuz nor i ziex hnoi oc nyanc ndie-mbungh hnangv nor, tengx i ziex hnoi nor nyanc daaih yie maaiz duqv ndongh daaih yiem jienv biauv oc. Maaih deix mbiauh hmei, maaih deix vitamin, maaih ziex nyungc nyei lorqc. Maaiz daaih an jienv biauv oc, i hnoi jienh daaih nyanc oc. Mv oix maaih liepc zeiv baengc, mv oix maaih naaiv nyanc oc, i hnoi nyanc, nyanc baac hnaangx ziouc nyanc, nyanc baac hnaangx ziouc nyanc aqv. Nyanc yietc norm buoqc zaangc liuz hnangv oc. Daaih guangc jienv ndongh an jienv gu'nguaaic daaih mv muoqv taux mi'aqv. Naaic daaih mv muoqv taux mv baac tengx duqv nyei lorqc, ga'sie yie maaih nyei niaa oc, zeiz hnangv. M'deix ndie daaih donv jienv wuov njongc nyei gu'nyuoz nyei, m'deix mbiauz nyei hmei maaih. Yie naaic zoux gorngv meih, yie zueiz nyei donv ga'hlen naaic maaih norm, bueix coux maaih norm oc, weic zuqc meih la'kuqv haic mv oix nyanc nor, ndongc naaic zungv nyanc aac. Maaih norm donv jienv nyei bueix coux nyei dorngx, maaih norm donv jienv yie fiev nzaangc dorngx, maaih norm donv jienv nyanc hnaangx dorngx. Mv baac mv nyanc oc, mv baac mbuo sienx gorngv naaic tengx duqv nyei fai oc? M'deix mbiauh hmei naaic tengx duqv ziex nyungc nyei fai oc? Tengx duqv lorqc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hnamv deix mv hnamv deix nyei oc, mv baac mbuo mv ei jienv naaic tengx duqv yietc nyungc mbuo. M'daaih hnangv nyei ndie jienv wuov longx nor oc, maaih buo norm dorngx oc, zoux an jienv baengh baav jienv nzaaux guangc mi'aqv, donv jienv naaic lauh gorx jiex ziangh hoc mingh. Hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo mangc taux samx nyungc-nyungc tong Tin-Hungh waac naaic tengx duqv mbuo. Naaiv ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv liuz cingx daaih mbuo haih samx duqv cuotv. Ninh gorngv yiem naaiv Ging-Sou nyei Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Yie se meih nyei bou, tov bun yie samx cuotv oc, tov bun yie bieqc hnyouv samx cuotv, weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Tin-Hungh nyei waac mbuo zungv zuqc samx oc. Ging-Sou ninh gorngv naaiv jienv gorngv bun mbuo weic zuqc haaix nyungc oc, mv zeiz dauh dauh mienh douc Tin-Hungh waac. Mbuo mangc gaax, maaih camv mienh mbuo gorngv zuqc nyei. Maaih camv mienh mbuo gorngv naaiv yie mv zeiz gorngv taux gorngv mienh mv bieqc hnyouv daaih gorngv dorngc wuov deix mv zeiz oc. Mv baac maaih camv mienh mbuo baac gorngv dorngc nyei jauv nduov mienh. Weic naaiv mbuo gengh zuqc samx jienv oc. Ih jaax hnoi maaih camv gorngv 2000 hnyangx jiex daaih oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong-zoh mienh, Yo^han donv taux, Yesu ganh naaic donv taux gorngv maaih zunh jaav leiz mienh. Hnangv nor naaic maaih deix mienh mbuo naaic gaax yie, zoux haaix nyungc ih jaax hnoi maaih zunh jaav leiz mienh nduqc wuov camv? Yie gorngv, o, ih zanc caux loz-hnoi daaih maaih fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo se oix zuqc samx oc. Da'faam nyungc oc, Ging-Sou samx nyei fuqv oc. Ging-Sou oc, ei Ging-Sou samx nyei fuqv naaic camv gorx yie saauv hingh oc, mv baac yie gorngv i ziex nyungc bun mbuo muangx. Ei Ging-Sou samx nyei fuqv naaic, da'yietv oc, samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou naaic gengh benx longx haic nyei fuqv bun taux mbuo oc. Cong-Mengh Sou da'faam zaang 21 taux 24 ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc goux jienv cong-mengh caux haih samx duqv cuotv nyei jauv. Naaiv cong-mengh waac oc, ninh gorngv mbuox mbuo oc, oix zuqc goux jienv cong-mengh, maaih Tin-Hungh waac oc, oix zuqc samx duqv cuotv nyei jauv. Maiv dungx bun naaiv deix i nyungc leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. Yie mv hiuv duqv mbuo zinh ndaangc hnangv, yie naaiv m'zing naaiv, mv deix i nyungc naaiv mv dungx bun leih nqoi meih oc. Wuonh zaang nyei jauv, cong-mengh nyei jauv oc, caux samx nyei jauv naaic, mv dungx gorngv leih nqoi meih oc. Zanc-zanc oix zuqc samx, nyungc-nyungc oix zuqc samx nyei. Naaiv eix leiz naaic, zanc-zanc samx jienv, zanc-zanc zuqc longc cong-mengh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, i nyungc ziouc bun meih ziangh duqv maengc ndaauv, yaac beiv dangh jaang nzueic nyei ga'naaiv. 23 yiemc gorngv, Meih ziouc baengh orn nyei gan meih nyei jauv yangh, meih nyei zaux yaac maiv ndiqv zuqc ndorpc. Meih bueix njiec nyei ziangh hoc maiv zuqc gamh nziex. Meih bueix njiec ziouc njormh duqv kuv. Fuqv haaix camv oc, samx nyei fuqv naaic, ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou samx nyei fuqv naaic saauv nzengc nyei naaiv oc. Mbuo mangc taux ninh gorngv gengh camv gorngv fuqv, ninh gorngv mv deix i nyungc naaiv oc, Tin-Hungh nyei cong-mengh oc, Ging-Sou caux mbuo zuqc samx naaiv oc, zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei m'zing hnangv mbuo longc m'zing mangc nor. Mv deix i nyungc naaiv heuc mv dungx leih nqoi mbuo. Mv deix i nyungc naaiv bun mbuo oc haih ziangh duqv maengc ndaauv. Maaih camv gorngv mbuo mv samx hoic mbuo ganh maengc oc, zoux hoic mbuo nyei maengc nangv mi'aqv. Zoux hoic mbuo hoic daic mbuo ganh maengc mi'aqv. Mv dungx bun mv deix i nyungc hnangv lorqc. Mv daan gorngv bun mbuo haih ziangh maengc ndaauv hnangv, yaac bun mbuo, ninh gorngv hnangv dangh jienv nzueic ga'naaiv oc, hnangv mbuo dangh jienv mbuo nyei limc nor mv duqv kuqv naaic. Meih nyei mv deix naaiv ninh gorngv haih bun meih duqv baengh orn. Oc, samx nyei jauv caux cong-mengh jauv bun meih duqv baengh orn. Meih yangh nyei jauv yaac yangh duqv horpc jauv oc, mv ndiqv zuqc ndorpc. Meih bueix njiec nyei ziangh hoc yaac mv zuqc gamh nziex. Meih samx oc, meih samx duqv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac naaic, meih zoux nyei sic yiem meih maengc naaic, meih mv zuqc gamh nziex haaix nyungc meih bueix njormh naaic. Meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac mienh naaic, ninh mbuo maengc ninh mbuo bueix duqv njormh oc, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zuqc maaih taux haaix nyungc sic oc. Sortv yie qiex dangx ih zanc maaih haaix nyungc oc, Tin-Hungh dorh yie mingh mi'aqv, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc sic. Ninh mbuo maaih nzang nyei clear conscience yiem ninh mbuo hnamv nyei sic oc, maiv haaix nyungc guaix ninh mbuo hnyouv liuz, ninh mbuo gorngv hnangv nor bueix njormh yaac bueix njormh duqv kuv. Baulo yiem Lomaa Sou ninh gorngv mbuox Lomaa saengv jiu-baang gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv oc. Mbuo muangx longx naaiv, mbuo kungx haiz gorngv joux waac hnangv, hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv nor. Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc mv baac ninh da'nyeic kang oc, mbuo muangx longx ninh gorngv, hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Hnamv naaic zuqc nzorng waaic nyei sic. Yiem Ko^lin^to Sou ninh gorngv hnamv maiv dungx a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo gorngv mbuo hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv nor, mv baac mbuo mv doqc wuov nqanx sou oc. Hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv zeiz aqv. Gengh longc nzengc hnyouv hnamv ninh mbuo, mv baac orqv nyei sic mbuo zuqc nzorng, longx nyei sic mbuo zuqc nanv wuonv. Oix zuqc longc zien leiz hnamv nyei naaic hnangv nor. Yiem Lomaa Sou 12 zaang da'juov oc, cuotv liuz mbuo samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou oc, mbuo fungc haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic se orqv nyei sic, haaix nyungc se mbuo zuqc nzorng nyei sic oc. Weic naaiv maaih deix mienh ninh mv hiuv duqv haaix nyungc nzorng. Sortv mbuo mv hiuv duqv nzorng nyei sic, mbuo mv hiuv duqv simv orqv nyei sic nor, zaih zanc nziouv zanc mienh laaic duqv mbuo bouc waaic nyei sic. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo zuqc benx doix-dangc nyei maengc. Mbuo a'hneiv nyei biux mengh hnamv, mv baac mbuo yaac bun mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mv a'hneiv dongh waaic nyei sic. Hnangv Yesu nor, Yesu zoux nyei gong naaic, Yesu nyei maengc naaic benx nyungc zeiv oc. Ninh haih caux daaih siou nzou mienh nyanc hnaangx. Siou nzou mienh naaic pienx mienh nyei mienh, mv zingx nyei mienh, mv ziepc zuoqv nyei mienh. Mv baac ninh haih caux ninh mbuo nyanc hnaangx weic zuqc mbuox ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh mbuo pienx nyei mienh ninh mbuo jauv sung nzengc jiex gouv nyei jauv oc. Mbuo buatc Saa^kitv wuov, Naaic hnangv nor, ninh haih caux dongh nyungc mienh. Mienh haih ki gorngv, Ov, meih haih caux nyungc mienh, siou nzou mienh nyanc hnaangx oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Yesu haih caux mienh oc, maaih ziex dauh nqox nyei mienh oc, haih caux dauh mienh gorngv waac, mbuox ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, weic zuqc ninh oix zuqc qiemx zuqc yungz maengc nyei wuom. Saa^maa^lie Janx-muangz oc, ninh haih zoux doix-dangc nyei. Ninh mbuo fingx naaic janx Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo zungv simv jienv diuh jauv mv yangh, mv baac Yesu baac baac yangh diuh jauv mingh, weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv nyei oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv hnangv nor nyei, benx doix-dangc nyei maengc naaic hnangv nor, haih lorz qangx daaih mbuox kuv fienx nyei jauv, haih hiuv duqv gorngv bun hnamv nyei jauv, mv baac yaac zuqc bun hiuv duqv gorngv naaic mv heiv waaic nyei sic, nzorng waaic nyei sic, mv baac haih nanv jienv longx nyei sic. I bung buoz dongh dangh naaic haih zoux hnangv nor oc, weic zuqc benx doix-dangc nyei maengc hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux oix zuqc, ninh gorngv da'nyeic nyungc oc, ei Ging-Sou samx nyei fuqv naaic da'nyeic nyungc oix zuqc puix oc, naaiv oix zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh, oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Mv zeiz naaiv oix zuqc samx nyungc-nyungc ei Ging-Sou, weic zuqc naaiv naaic se gorngv mbuo piatv mv samx nor, haaix nyungc zien fai jaav mbuo yaac mv hiuv duqv, ziouc haih zuqc zunh jaav leiz mienh nduov. Sortv zunh jaav leiz mienh nduov, mbuo sienx dorngc mbuo yaac zoux dorngc. Maaih camv nyei ninh mbuo zoux dorngc naaic weic zuqc ninh mbuo sienx dorngc oc. Weic zuqc nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic weic zuqc ninh jiez gorn nyei ninh mbuo sienx nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo sienx dorngc nor ninh mbuo yaac zoux dorngc aqv. Ninh mbuo sienx zuqc oc, ninh mbuo haih ei jienv ninh mbuo sienx nyei jauv yaac zoux duqv zuqc aqv. Naaiv hnangv nor nyei, camv nyei mbuo zoux dorngc naaic mbuo mangc oc, weic zuqc mbuo sienx dorngc nyei jauv. Weic naaiv jienv gorngv ziouc haih simv nqoi jaav leiz jauv. Yietc nyungc naaic fuqv naaic ei Ging-Sou nyei fuqv naaic simv nqoi jaav leiz jauv. Muangx zunh jaav leiz nyei mienh nor, dorh ninh mbuo hnamv dorngc nyei dorngx oc, zoux dorngc nyei dorngx, ziouc ziangh mv doix-diuc Ging-Sou liuz ziangh piatv ninh mbuo mouz deic, ziangh piatv Tin-Hungh nyei mouz deic liuz mbuo buatc mv haih ziangh biouv dongh Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei biouv. Naaiv gengh jienv nyei mbuo mangc taux oc. Samx tong Ging-Sou naaic yietc nyungc dongh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo camv gorx piatv. Ih zanc mbuo buatc oc, piatv camv gorx weic zuqc hnyouv, weic naaiv maaih ziex nyungc jaav nyei camv gorx cuotv daaih. Mbuo mv haih samx aqv zoux gorx. Weic naaiv jiu-baang nyei gong oc, gong-mienh yiem jiu-baang naaic yietc nyungc gong naaic ninh mbuo goux taux naaiv, goux taux zunh jaav nyei jauv oix zuqc zien nyei leiz. Corc mbuo mv mangc taux naaiv samx tong Ging-Sou naaic yietc nyungc naaic sienx Tin-Hungh mienh piatv oc. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc goux jienv. Weic naaiv oc, weic mv dorh ninh mbuo, mbuo buatc oc, camv nyei maaih deix naaic ninh mv dorh ninh mbuo hoqc nyei. Mv zeiz gorngv ninh mv duqv hoqc lorqc, ninh mv dorh ninh mbuo hoqc nyei daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, mv dorh ninh mbuo hoqc nyei Ging-Sou daaih zoux cih cunx ndorqc. Corc mbuo mv dorh naaic daaih zoux cih cunx ndorqc nor, mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc mbuo buatc, ov, naaic ninh mbuo daaih nongx nyei lorqc. Maaih deix caux mbuo zoux muoz-doic nyei, liuz nor mbuo za'naaic mangc ganh nyungc mi'aqv, mbuo mv mangc taux zien leiz. Mv baac mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv liuz cih cunx ndorqc naaic hnangv nor, liuz mbuo mangc tong Ging-Sou oc, naaiv naaic hnangv nor nyei. Ziangh nyei naaic mbuo ginv, wuov zuqc hnoi mbuo haih ginv duqv zuqc, liuz mbuo haih zoux duqv zuqc, haih ginv duqv zuqc weic zuqc mbuo mangc zuqc Ging-Sou nyei waac. Weic ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, daaih mv haih souv doix-dekc jaav leiz aqv. Corc meih mv hiuv duqv zien leiz nor, haaix nyungc daaih zuqc taux meih nzengc aqv. Naaiv weic zuqc maaih jaav leiz oc, dongh ninh mbuo hnoi-hnoi zuqc buangh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo naaiv mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc mienh, ninh mbuo gorngv taux jaav leiz jauv. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo hnangv haaix doix-dekc taux ninh mbuo zoux jaav nyei jauv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo buatc oc, mienh text mbuo nduov nyaanh, maaih deix mienh ninh mbuo fungx fienx yiem email nduov nyaanh, maaih deix mienh ninh mbuo heuc mbuo phone nduov nyaanh, mbuo mv hiuv duqv nor, goiv zorqv daaih oc, liuz hoic zuqc mbuo. Yaac fih hnangv nyei oc, maaih deix naaic zinh nyaanh jauv hoic zuqc hnangv, mv baac lingh wuonh nyei jauv oc, corc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac oc. Maaih mienh dorh ziex nyungc daaih jaav nyei jauv daaih nduov mbuo, hoic zuqc mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mv daan gorngv mbuo ndortv mbuo nyei zinh nyaanh jauv, mv baac ndortv mbuo lingh wuonh nyei jauv. Zuqc nduov naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc samx nyungc-nyungc, mbuo zuqc zanc-zanc samx jienv oc. Ging-Sou ninh nyei waac naaic tengx mbuo samx oc, haih samx duqv nyungc-nyungc dongh mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc nyei sic. Ging-Sou naaic gaux bun mbuo haih zaangh. Sorng mbuo hoqc duqv Ging-Sou nyei mienh nor, hoqc Tin-Hungh waac naaic, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, mienh gorngv haaix nyungc baac, mv maaih haaix nyungc ndanc doz taux mbuo. Mbuo haiz haaix nyungc siang mv baac mv maaih haaix nyungc gorngv haih yuoqc duqv mbuo mingh zoux jaav nyei jauv, sienx jaav nyei jauv oc. Mbuo haiz mienh siang zoux ganh nyungc oc, dangh mbuo buatc nor, maaih ziex nyungc naaic mbuo buatc oc, corc mbuo mv ei Ging-Sou nor, mienh zoux daaih mbuo buatc taux yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic maaih ziex nyungc dorngc nzengc aqv. Mv baac corc mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo haaix zanc zoux baac, haaix nzunc zoux baac, haaix dauh zoux baac fih hnangv nyei, weic zuqc Ging-Sou naaic ninh mv goiv yietc taux naaic. Da'yietv Yo^han Sou oc, da'feix zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih fai zeiz mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv youh lungh ndiev. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 20 ninh gorngv, Oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc, longx nyei zuqc ei jienv zoux, waaic nyei zuqc simv nqoi. Camv gorx, Yesu yaac donv, Baulo yaac donv, gengh camv gorx mv fungc aqv, donv taux yie mbuo zuqc samx, mbuo zuqc samx, mbuo zuqc samx, sienx Tin-Hungh mienh zuqc samx. Mbuo nyei daux gaux waac naaic hnangv nor oc. Nzunc nor waac mbuo nyei daux gaux waac naaic hnangv nor. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 125 yiemc ninh gorngv, Yie se meih nyei bou, Mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh bou. Tov bun yie samx duqv cuotv weic bun yie haih mengh baeqc meih nyei jauv, meih nyei waac. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo samx cuotv nyei yiem mbuo maengc naaic, Ziouv bun yie haih samx duqv cuotv oc. Yietv maaih haaix nyungc zuqc ginv nor, maaih deix mienh daaih hmuangx zaang ginv mi'aqv, yie nzutc baav nor, hmuangx zaang nyei ginv camv nyei dorngc oc. Mv baac bun yie yietv dingh jienv tov Tin-Hungh zaah Ging-Sou, daux gaux liuz, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv liuz, samx duqv cuotv yiem Tin-Hungh nyei waac liuz, camv nyei ginv duqv zuqc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc naaic, sortv mbuo dingh jienv mbuo mangc taux Tin-Hungh waac, samx tong Tin-Hungh waac nor, mbuo buatc camv gorngv mbuo mv buatc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, sienx Yesu mienh mbuo hnangv haaix nor haih samx duqv cuotv jaav nyei fai orqv nyei sic? Zoux haaix nyungc mbuo zuqc samx oc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh. Yo^han ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc, Baulo ninh gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, yaac gan mienv njaaux nyei jauv, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, longc gorngv-baeqc nyei waac nduov, weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hieqv natv daaih mi'aqv. Buov hieqv natv daic mi'aqv oc. Ninh gorngv aqv, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Ninh gorngv, yie mv hiuv gorngv hieqv natv daic naaic hnangv nor oc. M'deix mienh natv daic mi'aqv, ninh mbuo mv maaih conscience oc. Ninh mbuo mv maaih, mv haiz haaix nyungc aqv. Zoux dorngc ninh mbuo mv hiuv duqv dorngc haaix nyungc aqv. Ninh mbuo hnangv nor nyei, yaac mv kouv mv hoic ninh mbuo, mv mun taux haaix nyungc aqv oc. Ninh gorngv setv mueiz naaic maaih nyungc mienh, Singx Lingh ninh mengh nyei oc. Mv daaih gorngv Yesu donv, mbuo buatc Tin-Hungh donv, Diex, Dorn caux Singx Lingh donv mbuo. Ninh gorngv Singx Lingh mengh nyei gorngv mbuo nqa'haav hingv naaic maaih mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, gan mienv njaaux nyei jauv. Mienv naaic ninh mv zeiz gorngv lorqc, mienv njaaux tong taux mienh oc. Mv doix-diuc Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo jiu-baang mbuo mv dungx gorngv mienh njaaux liuz mbuo hnangv nor. Yie heuc mbuo nzuonx mingh muangx, nzuonx mingh zaah mangc, aengx muangx nzunc. Liuz aengx zaah mangc bungx muangx, aengx koi Ging-Sou daaih doqc, mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv nyei fai. Mv oix mbuo gorngv, yie haiz liuz mienh hnangv nor gorngv liuz daaih hnangv nor aqv. Liuz mbuo gorngv, naaic mv dauh mienh gorngv mv zeiz oc. Mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox taux mbuo, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yie zeiz nyei oc, yie porv deix, yie douc ninh nyei waac, mv baac mbuo zuqc nzuonx mingh mangc gaax Ging-Sou waac hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo. Samx fai discernment naaic, haih samx nyei mienh, haih mangc duqv cuotv nyei mienh, haih mangc duqv tong Ging-Sou nyei mienh oc. Naaiv yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm maengc. Yiem nyungc-nyungc maengc nyei, mv zeiz gorngv yie samx mv kang duqv mi'aqv, dieh kang yie mv zuqc samx, mv zeiz oc. Nyungc-nyungc sic mbuo zuqc samx nzengc yiem norm-norm dorngx, kang-kang yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz hnangv nor nor, zaaih dangh nziouv zanc oc, mbuo piatv nyungc aqv. Naaiv oc, zunh jaav leiz mienh ninh mv dingh yietc dangh, ninh mbuo njaaux jienv ziex nyungc, gorngv jienv ziex nyungc mingh. Mbuo haiz taux camv gorx yiem mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo hnamv zaaic aqv oc. Ih zanc mbuo aengx maaih internet, mbuo aengx maaih TV, mbuo aengx maaih jaa-sic, mbuo aengx maaih Facebook, mbuo aengx maaih ziex nyungc naaiv, maaih deix jaav gorx mienh aengx daaih an jienv liuz mienh daaih zuotc jienv zoux aqv, zuotc jienv gorngv, zuotc jienv mangc. Maaih ziex nyungc mbuo buatc taux mv zeiz gorx mv fungc aqv. Maaih deix mienh gorx zorqv fangx daaih an jienv oc, domh naang hlo gorx liuz zorqv mienh nqorngv an jienv, maaih deix mienh daaih gengh gorngv naaic gengh hnangv nor fov. Maaih deix mienh zorqv zipv biouv daaih nzanc siqv, zipv biouv an jienv, gorngv naaic zipv biouv gengh hnangv nor nzanc siqv fov. Naaic gorngv meih cuotv seix daaih haaix gox, yie naaic gaax ninh mbuo, meih buatc jiex zipv biouv siqv nyei fai oc? Meih buatc jiex maaih naang nqorngv yiem, mienh nyei nqorngv yiem naang fai oc? Mv baac buatc ninh mbuo dorh mingh an jienv ninh mbuo gengh gorngv hnangv nor fov, gengh mv buatc jiex hnangv nor. Yie buatc maaih deix mienh oc, ninh mbuo zoux norm daaih maaih diuh naang nor ndaix ndaix jienv guaix lungh, ninh mbuo zoux graphic oc. Nyei dorn gorngv heuc CGI nor, ninh mbuo zoux graphic daaih maaih diuh naang ndaix ndaix jienv guaix lungh, ninh zoux jienv nqorngv hnangv mienh nor, ndaix bieqc mbaengx-kuotv daaih, mienh daaih mv hiuv duqv nor gorngv naaiv gengh zien loh. Yie gorngv meih hnangv nor buatc jiex maaih naang haih ndaix aqv naaic. Mv baac weic zuqc mienh mv haih samx cuotv. Ninh mbuo buatc ninh mbuo daaih m'zing buatc daaih, m'zing buatc daaih hnangv nor lorqc, daaih gengh maaih aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh longc computer haih zoux deix sic daaih oc. Leiz bun mienh hnangv nor, mienh m'zing mv haih samx, ninh mbuo maengc mv haih samx, haiz mienh gorngv ninh mbuo nyei normh mv haih samx oc. Samx naaic mv zeiz gorngv longc m'zing, longc normh, longc cong-mengh nyei jauv oc. Mbuo haih samx naaic, mbuo mv sienx zorpc oc. Haih samx nyei maengc naaic, haih samx nyei cong-mengh naaic, tengx mbuo simv nqoi haih sienx zorpc nyei jauv, haih simv nqoi zunh jaav leiz mienh, haih simv nqoi mienv nyei koux, mv haih hopv zuqc mbuo. Sienx Yesu mienh mbuo gengh oix zuqc haih samx oc. Naaiv gengh hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz ziouc haih samx duqv cuotv. Mv zeiz nor, mbuo hnangv Baulo gorngv nor, mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zuqc hnangv fu'jueiv nor, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux, njaaux naaiv njaaux wuov nduov meih mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietc mingh mietc daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai gorngv longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. E^fe^so Sou da'feix zaang 14 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz mbuo haih samx oc, haih samx daaih longc cong-mengh samx, haih kaux Ziouv nyei waac liuz mbuo haih simv nqoi zunh jaav leiz mienh, simv nqoi koux, simv nqoi deix oc. Mv zeiz nor mbuo hnangv mienh nor zuqc koux hopv, zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih nyei, weic zuqc mienh longc deix mbienh mbeux waac fai longc ninh mbuo guv guaix waac gorngv nduov mbuo gan ninh mbuo oc. Ih zanc mbuo haiz taux jaav nyei waac naaic gorngv taux haaix nyungc baac yiem jiu-baang mv baac mbuo buatc sing taux dieh norm jiu-baang naaic siepv gorx hnangv douz zieqc nor. Zien leiz naaic mbuo gorngv mbuox mienh, mienh daaih mv oix muangx taux zien leiz jauv. Mv baac haiz maaih dauh mienh zunh mv dien jaav jauv nor, ninh mbuo daaih gorngv gaux daaih douc jienv mingh. Mv baac naaic gaax ganh oc, yie zuqc zunh jaav leiz nyei mienh nduov yie nyei fai? Yie hiuv yie hnamv yie ei Ging-Sou nor, sortv meih hiuv meih hnamv meih ei Ging-Sou mienh nor, meih haih simv nqoi, meih yaac aqc duqv bun mienh nduov meih taux jaav leiz nyei sic. Mv zeiz nor mbuo buatc oc, meih zaux mun gorngv ndongc naaiv lauh mingh heuc mienh daux gaux king daaih nor haih nongx aqv. Nyei norm mbungv nyei jienv naaiv jaan nor, ndie-sai zungv haih zorc naaic, meih mingh daux gaux king fai haih nongx? Mv baac mienh hnangv nor hnamv taux gorngv yie seix mangc gaax deix haih longx nyei fai oc. Mv zeiz nyei. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh, corc Tin-Hungh oix zorc naaic Tin-Hungh haih zorc nyei. Mv zeiz gorngv dongh nyungc dorngx, mv zeiz gorngv daux gaux nyei mienh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz daux gaux nyei mienh, mv zeiz daux gaux nyei dorngx, mv zeiz gorngv daux gaux gorngv nyei waac, mv baac dongh haih dau daux gaux dauh Ziouv maaih qaqv haih zoux nyei. Hnangv nor mv gunv meih yiem haaix ndau baac ninh haih longx daaih longx aqv. Mv longx naaic meih mingh heuc haaix dauh heuc meih tengx daux gaux mv zeiz haih longx. Naaiv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac hnangv nor, mv zeiz nor mbuo zuqc nduov oc. Zorqv mbuo mv simv jienv oc, mbuo mv saax mangc nor, mbuo mv hnangv nor nor, mbuo haih zuqc nduov ziangx yiem mbuo nyei maengc oc. Ei Ging-Sou nyei mienh nor zoqc nyei bun ninh mbuo zuqc nduov oc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux mienv nyei hungh naaic ninh longc zunh jaav leiz nyei mienh doix-doix gitv-gitv lungh ndiev naaic, longc mienh zunh jaav leiz nduov mienh. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, oix goux longx mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Naaiv lengc jeiv bun taux oc, Baulo bun taux dongh aqv dorh jiu-baang nyei mienh. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx mbuo ganh, da'yietv goux longx mbuo ganh oc. Liuz oix zuqc goux longx dongh Singx Lingh bun mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Jiu-baang naaiv se Yesu Giduc nyei jiu-baang, mv zeiz haaix dauh mienh jiu-baang. Ninh gorngv hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Zoux goux jiu-baang mienh hnangv goux yungh nyei mienh nor. Hnangv nor meih zuqc hiuv duqv meih yungh meih se haih goux oc. Meih mv hiuv duqv meih yungh nor meih mv haih goux. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo naaic gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyangc naaiv deix yungh. Baulo yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc taux 29 yiemc naaiv oc, dorh jiu-baang nyei mienh, gong-mienh nyei gong naaic hnangv nor, yietc nyungc gong naaic hnangv nor, goux dongh Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc nzuonx nyei jiu-baang. Naaiv ninh hiuv duqv, Baulo ninh gorngv, yie hiuv duqv gorngv, se gorngv Baulo mv yiem fatv oc, mingh mi'aqv nor, nqa'haav oc maaih ciouv nyei hieh juv haih bieqc daaih ngaatc jiu-baang nyei mienh. Naaiv bun mbuo mangc taux, hoic taux. Weic naaiv yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang oc, ndaangc ninh aav lamh daic daaih naaiv, aav zuqc mingh zorqv mingh oc, ninh lorz mv deix zungv goux jiu-baang nyei mienh, zoux gong-mienh daaih gapv zunv daaih, ninh porv mv deix waac, ninh jaa mv deix waac. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv aav lamh daic nyei waac. Ninh hiuv duqv ninh zuqc zorqv mingh, zorqv mingh oc. Naaiv mv nzunc ninh mv buatc ninh mbuo, daaih ninh zorqv mingh nor haih zuqc daic ziangx aqv oc. Liuz ninh ndaangc ninh mingh, ninh heuc mv deix goux jiu-baang mienh, gong-mienh daaih gapv zunv daaih liuz, ninh porv mv deix waac, ninh jaa mv deix waac, ninh kuinx mv deix waac heuc ninh mbuo gorngv oix zuqc goux longx, goux longx oc, dongh Singx Lingh oc, bun mbuo goux nyei. Naaiv jienv gorngv yiem Yesu oc, mbuo buatc Yesu ninh ganh gorngv yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 15 yiemc, Yesu ninh gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo hnyouv ciouv hnangv hieh juv. I nzunc mi'aqv oc. Hieh juv, hieh juv. Mbuo naaic benx ba'gi yungh. Ba'gi yungh oc, mbuo buatc taux gorngv goux hnangv nor, zunh jaav leiz mienh hnangv E^se^ken Sou ninh gorngv, mbuo hnangv hiuv duqv zunh jaav leiz, E^se^ken Sou 13 zaang ninh gorngv, ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv douc waac. Ninh mbuo gorngv Ziouv gorngv, mv baac Ziouv maiv zeiz hnangv ninh mbuo nor gorngv. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem loz-ngaengc waac naaic maaih ziex dauh douc waac mienh, ninh mbuo gorngv, Ziouv gorngv, Ziouv gorngv. Ziouv zungv gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv Ziouv gorngv. Mv baac mbuo naaiv mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mbuo gorngv Ziouv gorngv hnangv nor. Mbuo jangx duqv doqc Ne^he^mai Sou nyei mienh oc. Ninh mbuo lorz mv duqv hnangv nor nduov hoic Ne^he^mai oc. Liuz dorh jaav douc waac mienh mbuox Ne^he^mai, Ziouv gorngv mbuox meih oix zuqc biaux bieqc naaiv daaih bingx jienv. Dorh douc waac mienh daaih nduov oc. So jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. E^se^ken Sou 13 zaang naaic, mbuo njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Liuz mienh gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv nor, Ziouv hnangv nor gorngv nor, mbuo haiz maaih ziex nyungc jaav mienh naaic, Ziouv hnangv nor gorngv, Ziouv hnangv nor gorngv naaic, Ziouv hnangv nor gorngv yiem Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv yiem haaix? Zorqv mv maaih yiem Ging-Sou naaic, meih hnangv nor hiuv duqv Ziouv hnangv nor gorngv oc. Ziouv hnangv nor gorngv daaih yiem Ging-Sou mi'aqv. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux ninh waac hnangv nor, ninh mbuo zunh nyei oc, mv zeiz Ziouv nyei waac, mv baac weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv doix-diuc Ging-Sou. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, hnangv yie gorngv naaic, yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, mv gunv haaix dauh zunh fai baac yiem naaiv jiu-baang nor, camv nyei yie mbuo goux jienv dongh zunh nyei mienh, yie mbuo sienx gorngv zunh ei Ging-Sou nyei mienh. Mv baac mv gunv haaix dauh zunh baac mbuo zuqc mangc, mbuo zuqc zaah mangc, mbuo zuqc benx hnangv Mbe^li^eu jiu-baang oc, jorm hnyouv muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zunh nyei waac naaic doix Ging-Sou fai mv doix oc. Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc naaic horpc zuqc bun mouz laanh mienh zuqc jangx nyei Ging-Sou. Mbuo zuqc jorm hnyouv muangx doz da'yietv oc. Muangx liuz doz mbuo zuqc zaah mangc gaax. Mbuo zuqc zaah mangc gaax naaiv se doix Ging-Sou fai mv doix oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv hnangv nor nyei. Samx mangc fai zaah naaic, daaih dongh wuov joux waac samx fai zaah naaic hnangv nor. Mbuo zuqc zaah mangc gaax doix Ging-Sou fai mv doix Ging-Sou. Mbuo haiz nyei naaic, mbuo hiuv nyei mienh gorngv nyei naaic hnangv nor. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang taux 18 zaang mbuo buatc taux gorngv mbuo hnangv nor hiuv duqv zien fai jaav nyei douc waac mienh gorngv jienv mbuo mengh nyei. Bide ninh gorngv mbuo zuqc mbungh jienv jaav leiz nyei mienh. Yiem 2 Bide Sou 2 zaang 1 yiemc taux 3 gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh mbuo oix bingx jienv oc, dorh haih bun mienh zuqc mietc daaih njaaux, yaac ninh gorngv yaac liemh maiv nyiemz zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun meih mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan, ninh gorngv oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Se gorngv mbuo mv faix fim oc, mbuo ei zuqc jaav nyei jauv oc, mienh yaac gorngv doqc zien leiz jauv. M'dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh, ndaaih mv haih samx orv. Hnangv naaiv haih gauh zuqc mienh nduov orv. Yiem ninh maengc orv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv deix njaaux jaav leiz fin-saeng orv, ninh gorngv taux gauh mauv nyaanh ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov mienh. Ninh gorngv mv daan hnangv bun ninh mbuo duqv nyaanh, mv baac ninh gorngv dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv, oix mietc ninh mbuo wuov dauh. Ninh gorngv, naaiv hnamv taux mbuo muangx loh, oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Maaih deix mienh gorngv zuqc jaav leiz Tin-Hungh mv hiuv haac. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx oix mietc ninh mv deix dorngx nor, mv dauh mienh naaiv mv njormh. Weic naaiv mbuo buatc setv mbuo, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Ziouv aah, yie zoux naaiv zoux wuov weic meih. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih. Meih gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mv hiuv duqv meih weic zuqc meih zoux nyei sic. Naaiv deix njaaux jaav leiz fin-saeng naaic ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Weic naaiv gengh jienv gorx ih gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih camv gorx, mbuo buatc jienv gorx bun mbuo zuqc samx, bun mbuo zuqc zaah oc. Naaiv nyungc mienh hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei ninh mbuo mv zeiz bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou oc. Bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou njaaux dorngc deix naaic ganh nyungc nyei. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo mv bieqc hnyouv nzengc Ging-Sou ninh mbuo njaaux dorngc. Mienh aengx njaaux ninh mbuo liuz ninh mbuo haih njaaux zuqc. Mbuo buatc Baulo nyei doic oc, Aa^baa^lo, ninh mv bieqc hnyouv toux, ninh bieqc hnyouv toux gorngv loz-ngaengc waac, mv baac ninh mv bieqc hnyouv taux Yesu jauv-louc haaix. Mbuo buatc mv deix i hmuangv njaaux ninh mbuox ninh hnangv nor zoux duqv horpc. Mv baac mbuo buatc taux naaiv naaic ninh mbuo baac baac njaaux jaav nyei jauv, dorh jauv, jaav jauv mingh njaaux. Naaiv nyungc mienh naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou, mv baac ninh mbuo baac baac njaaux jaav leiz nduov mienh. Ging-Sou ninh gorngv, oix mietc mv nyungc mienh nyei mienh yietc liuz mv njormh. Yie loc gorngv mbuox mbuo, yie gamh nziex jiex, mv zeiz gorngv gamh nziex gorngv daaih mbuo mv oix muangx oc. Gengh gorngv Ging-Sou daaih mbuo mv oix muangx, yie gamh nziex jiex naaic dongh Tin-Hungh. Dongh wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh yietc liuz mv njormh dongh yie gorngv nyei waac, joux-joux waac yie gorngv nyei yie zuqc ndaam-dorng. Maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh oc. Matv^tai Sou gorngv joux-joux waac mbuo gorngv nyei mbuo zuqc ndaam-dorng. Yaagorpc Sou ninh gorngv mbuo gorngv mbuox mienh nyei oc, hnangv meih njaaux mienh, meih douc Tin-Hungh waac mienh oc, meih zuqc ndaam-dorng gauh hiev jiex dorng muangx nyei mienh. Weic zuqc muangx nyei mienh ninh mbuo zipv, ninh mbuo zuqc samx mangc gaax, zaah mangc gaax ninh gorngv naaic zuqc fai mv zuqc oc. Mbuo hnangv nor zuqc nyei liuz mbuo mv ei, mbuo zuqc ndaam-dorng mi'aqv. Mv zuqc nyei mbuo ei, mbuo ndaam-dorng mi'aqv. Mv baac douc nyei mienh naaic ninh mbuo douc dorngc mbuo ei dorngc oc, ninh ndaam-dorng ndongc haaix camv mbuo hnamv daaih. Yaagorpc Sou ninh gorngv, ninh mbuo zuqc ndaam-dorng gauh hniev jiex. Maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv, se Singx Lingh bun nyei fuqv oc. Naaiv mbuo hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou hnangv ih gitv lungh ndiev. Maaih deix mienh gorngv Tomatv oc, Tomatv gorngv nyienh zingh mv buatc yie mv sienx nor. Ninh hnangv nor gorngv, maaih deix mienh gorngv naaic daaih lorz naaic cai aqv. Mv baac naaic ninh samx yaac zeiz nyei oc. Ninh samx mangc gaax hnangv nor, weic maaih zunh jaav leiz mienh camv jienv faaux, mbuo gengh zuqc samx, mbuo gengh zuqc zaah. Se mbuo mv zeiz gorngv zaah taux ninh mbuo gorngv njaaux nyei, mbuo zaah taux ninh mbuo nyei maengc, gaax doix-diuc nyei jauv nyei fai oc. Naaiv gengh jienv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo fungc haih samx duqv cuotv, mbuo haih zaah duqv cuotv jaav nyei leiz. Weic naaiv Cross Point jiu-baang mienh oc, mbuo zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, mbuo samx nyungc-nyungc tong Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, liuz mbuo sai hiuv duqv cuotv. Hnangv nor naaic mbuo nzuonx mingh oc, hnangv Mbaa^le^o jiu-baang nor, jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh waac, jorm hnyouv zaah, jorm hnyouv samx gaax ninh mbuo gorngv nyei naaic doix-diuc Ging-Sou fai mv doix. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo mv maaih dorngx gorngv oc. Zorngv mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo yaac maaih dorngx mbuo haih muangx Ging-Sou nyei waac mangc gaax gengh hnangv nor. Zorngv mbuo mv haih muangx oc, mbuo muangx gaax dieh dauh zunh mangc gaax doix-diuc nyei fai. Mbuo haiz taux yie gorngv taux mv yiemc Ging-Sou liuz, haiz dieh dauh mienh gorngv taux mv yiemc Ging-Sou hnangv nor nyei fai oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, maaih Ziouv nyei fuqv, bun yie mbuo haih samx duqv cuotv, haih zaah duqv cuotv zien mv zien, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, yie mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv, qiemx zuqc hnamv Ziouv, qiemx zuqc ei Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux, zuqc haaix nor ziangh. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.